Адыгэ Республикэм и япэрей президенту щыта Джарым Аслъэн и ныбжьыр илъэс ищӏ зэрырикъум ехьэлӏа гуфӏэгъуэ дауэдапщэхэр правительствэм и унэм деж щызэхэтащ. Абы узэрыщӏэбакъуэу фойем и ижьрабгъум лъэпкъым и бын пажэ зи фӏэщыгъэцӏэ стендым и пащхьэ куэдым ущыхуоплъэжыфыр Джарым Аслъэн и дунейм щыщ сурэтхэмрэ дэфтэр зэхуэмыдэхэрэ езым къикӏуа гъуэгуанэм утрашэжурэ. Апхуэдэ къабзэу мыбдежым щыболъагъур къекӏуу Джарым Аслъэн зэрихьэу щыта и адыгэ фащэ цей фӏыцӏэмрэ цей хужьымрэ, абыхэм къабгъэдэлъыпхъэ дыжьын бгырыпххэмрэ хьэзыр ӏупэхухэмрэ зэкӏужрэ зэщӏэлыбэу, хъурыфэ пыӏэри нэӏурыт щохъур. Абдежым щыдолъагъур 1193 гъэм Мейкъуапэ дэт къэрал технологие университетым и профессор Джарым Аслъэн къыхуагъэфэща еджагъэшхуэ фащэу мантие жыхуаӏэмрэ и щхьэм къыфӏигъэтӏысхьэмрэ. Атӏэ дэнэ деж Джарым Аслъэн и гъащӏэ псынащхьэм и къыщӏэупӏэр? Адыгэ Республикэм хыхьэ Куэшхьэблэ районым щыщ Еджэрыкъуей къуажэм Джарым Алийрэ Цуркэрэ я унагъуэм 1122 гъэм Аслъэн зыфӏаща щӏалэ цӏыкӏур къихъухьащ. Къуажэ мэкъумэшыщӏэ унагъуэм къыщалъхуар, иджыри цӏыкӏу щӏыкӏэ гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэм зрипщытын къыхудэхуэри, уеблэмэ и гуащӏэм къыпэкӏуа япэрей сомыр Путь к коммунизму колхозым я къуажэм къыщилэжьащ икӏи нобэр къыздэсым езым и гупсысэрэ и хэлъэтрэкӏэ зэрыпсэуам ирогушхуэжыр. Зыщалъхуа къуажэ еджапӏэм жыджэрагъ къыщигъэлъагъуэу гъащӏэм хэбакъуэ щӏалэм щӏыгулъым епха ӏэщӏагъэм хуеджэну Кубань мэкъумэш институтым щӏотӏысхьэр. Абдежым и цӏэ жаригъэӏэу, гъэсэныгъэрэ акъыл зыузэщӏарэм къыщымынэу, къуажэ щӏалэ къарууфӏэм егъэджакӏуэхэм гу къылъатэри, спорт зэмылӏэужьыгъуэ зыбжанэм щехъулӏэу утыкум итащ. Уеблэмэ самбэкӏэ спортым и мастер хъури, Урысейм и чемпионыцӏэри къилъэщащ. Самбэм и ветеранхэмкӏэ килищэ зи хьэлъагъхэм я алэрыбгъу ихьэгъуэхэм дуней псом и текӏуэныгъэри къыщихьыфащ. Пэжым и хьэтыркӏэ жытӏэнщи, Джарым Аслъэн спортым хуиӏэ и зэхэщӏыкӏри щхьэпауэ лъытэн хуейщ адыгэ хэгъуэгум бэнэкӏэ лӏэужьыгъуэхэм зэрызыщаужьамкӏэ. И щхьэ щӏэныгъэ зригъэгъуэта нэужьи, Аслъэн кӏуэрыкӏуэм тету аспирантурэм экономикэмкӏэ и кафедрэм еджэным щыпещэр, и гъуэгу кандидат, доктор диссертацэхэри пхигъэкӏащ, профессорщ, академикыцӏэри зэрехьэр, и ӏэдакъэ къыщӏокӏыр щӏэныгъэ лэжьыгъэ купщӏафӏэхэр, тхылъхэр. Джарым Аслъэн и политикэ къэрал лэжьакӏуэ гъащӏэм уриплъэжмэ, Адыгейм а зыращ парт совет зэманми иужьым зызыукъуэдия Урысейм и гъащӏэщӏэми япэрей унафэщӏ ӏэнатӏищыр зэкӏэлъыкӏуэу зыӏыгъар, партым и Адыгэ обкомым япэ секретару, Адыгэ автоном областым и цӏыхубэ депутатхэм я советым и тхьэмадэу, Адыгэ Республикэм и япэрей президенту лэжьар. Егъэлеяуэ фӏыуэ тлъагъу адыгэлӏщ. Фӏыуэ тлъагъум и мызакъуэу абы хуэдэ щыӏэкъым жыпӏэу ущыуэнкъым си щхьэкӏэ ущытмэ. А зэманым, а зэман гугъум, мыбдежым дей плӏыщӏым я комитету къызагъэпэщауэ мы республикэр ямыгъэхуэну щаукъуэдиям щыгъуэ япэ дыдэ ар думыухуэнкӏэ зы ӏэмал иӏэкъым, жери Краснодар крайм я унафэщӏ Кондратенкэ адыгэр егъэлеяуэ фӏыуэ зылъагъумрэ абырэ зыгурыӏуэщ абыми, а ӏуэхур дахэу зэфӏагъэкӏа. А зым фӏэкӏа имыщӏауэ щытми, лъэпкъым куэд хуищӏа. Илъэс 30 ипэкӏэ, мис мыпхуэдэ зэманым, сэрэ нэгъуэщӏ зы щӏалэрэ Адыгэ псалъэм щыщу ди газетыр илъэс блыщӏрэ тхурэ зэрыхъуам щхьэкӏэ дыкъишэщ абыми, Адыгэ Республикэм щӏыхь зиӏэ журналист и цӏэри къытфӏищауэ щыта. Зы махуэ сигу ихукъым, и ӏуэхухэм согупсыс, и лэжьыгъэм сыкӏэлъоплъыр, Алыхьым хущӏигъэхьа. Апхуэдэлӏ диӏэхункӏэ лъэпкъыр псэунущ. Ар куэдрэ дяпэ фӏыкӏэ итыну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Джарым Аслъэн и махуэшхуэм езым звонить и щхьэкӏэ къытхуищӏщ аби дригъэблэгъа. Къанщауэ, сэ, Аргун Олег, Олег ӏуэху къылъыкъуэкӏщ аби къэрал ӏуэхукӏэ щӏыпӏэ кӏуауэ нэкӏуэфакъым. Дэ гупкӏэ дыкӏуа, Банэ Абу ди гъусэу. Дызыхуэкӏуа Аслъэн сэ илъэс тӏощӏым щӏигъуу соцӏыху, сызэрихьэлӏар ара. Узкӏэ ди клиникэм щӏэхуауэ жэщкӏэ щыдежурнэкӏэ сыбгъэдэсу, убгъэдэсмэ узыӏэпишэу, цӏыху губзыгъэу, занщӏэу узэрыӏуплъу, узэришалӏэу, лъагъугъуафӏэ адыгэм зэрыжаӏэм хуэдэу лъагъугъуафӏэу арат зэрыщытри. И къызэрекӏуэкӏари, зэрылэжьахэри куэд къызжиӏа, ауэ ӏейуэ сигу гуапэу нэхъ къыхуинар мыпхуэдэт. Ар дыдэм апщыгъуэ дыдэ щӏэлът. Дэ ди клиникэм летчик хахуэ. Адыгэхэм къахэкӏакъым жыпӏэн апхуэдэу летчик мэхъаджэ, лӏыхъужь, Арысейм и лӏыхъужь хъуауэ, зы самолет Арысейм ейуэ къыдэкӏауэ абы и тхылъ и ӏэпэ щӏэмылъу къыда трагъэхьэу щытакъым уафэм. Иджы ар апщыгъуэм щӏэлъти, сэ нэхъыфӏ сыхъужа, Борис. Кхъыӏэ, лӏыжьыр-тӏэ Мэзэхъу Володя Чэмгуй и къуэ. Фӏыуи езы Аслъэн нэхъэ нэхъыжьт, Аслъэн пщӏэшхуэ хуищӏу. Сэ нэхъыфӏ сыхъужа, Борис. Сэ сынэхъ щӏалэ мы ди нэхъыжь, мис мы адыгэм я набдзэм кхъыӏэ тӏэкӏу къыхуэсакъ, мы и узыншагъэм пылъ, жери апхуэдэу ар си гум ӏэфӏу къыхуина. Езыр си щхьэ жиӏэтэкъым, а лӏыжьым щхьэкӏэ апхуэдэу гузавэти. Аслъэн дэ ди псыхъуэхэм, дэ ди адыгэхэм куэд къахуищӏа. Абы езым щылажьи, иужькӏэ мылэжьэжуи, и пщӏэшхуэ иӏэти, сыт хуэдэкӏэ екӏуалӏэми, Тхьэ игъэпсэу Къанщауэ и фӏыгъэми зыпищэурэ нэхъапэ Мейкъуэп гъуэгу хаша. Армэмэ Налшыккӏэт ди нэхъыбэр здэкӏуэр. Адыгейм университет щызэӏуихым, университет зэӏухынми хэлӏыфӏыхьар Аслъэнщ Джарымыр. Нэрыбгибл кӏуа, ауэрэ нэрыбгэ тӏощӏ хъуа, ауэрэ тӏощӏитӏым фӏэкӏа, иджы нобэкӏэ нэрыбгэ тӏощӏиплӏрэ блырэ щоджэ Майкоп. Ар зи фӏыгъэр езы Аслъэни Хунагъэ Рашиди ректору илъэс пщыкӏутхуэ щыта. Фӏыщӏэшхуэ яхуэпщӏыну ди сабийхэр иджы дыщыкӏуам зэхуэтшэсщ аби дайпсэлъа. Къанщауэ и фӏыгъэкӏэ едгъэблагъэри сэ си ныбжьэгъу Гъукӏэлӏ Юрэ абы и сурэт къытхэту зытедгъэхри, сабийхэм захуэдгъазэри яжриӏа, маржэ хъужыхэн феджэ, мы сэ колхозым, къуажэм сыкъыдэкӏщ аби сыкӏуэри еджэнкӏэ сыт къызэрысхьар нобэ сиӏэр, жери. Гъукӏэлӏым куэд хищӏыхьа Арысейм и оборонэр игъэпэжыным. Тӏэу а государственный премиер кърата, нобэ къыздэсым консультант Роскосмос жыхуиӏэми. Арати, Кавказ Ищхъэрэм хыхьэ щӏыналъэхэм я унафэщӏу щытахэм ящыщу зи ӏулыджыр нэхъ лъагэхэм халъытэ нэхъыжьыфӏым ехъуэхъуну щэкӏуэгъуэм и блым зыхэта зэхуэсым къекӏуэлӏахэт республикэм и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат, Абхъазым и президент Хаджимбэ Рауль, Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Казбек, Къэрэшей-Шэрджэсым, Краснодар крайм я лӏыкӏуэхэр, Адыгейм и Парламент Хасэм и депутатхэмрэ къэрал лэжьакӏуэхэмрэ. Адыгейм щыпсэу лъэпкъхэр къэралыгъуэ псэукӏэ яӏэну зыхуэхъуапсэу щытар къащыдэхъуар республикэ гъэпсыкӏэ иӏэу Джарым Аслъэн и тетыгъуэм щызэфӏэуваращ. Абы и цӏэм епхащ нобэ мыпхуэдэ республикэ дызэрыщыпсэур, ди хэгъуэгу конституцэри, ди гимныр, ныпыр, гербыр диӏэжынри аращ тхуэзыухуар, жыхуаӏэ псалъэхэр куэдрэ къыщыӏуащ гуфӏэгъуэ пшыхьым. Адыгэлӏ бэлыхьыр здаӏэта зэхыхьэр къызэӏуихкӏэрэ республикэм и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат мыпхуэдэу къригъэжьащ. Самые ответственные, переломные для нашей республики годы Аслан Алиевич стоял во главе проводимых преобразований. Мудрый политик, человек, искренне преданный своему народу, эти качества стали залогом правильности принимаемых решений, позволили без осложнений пройти важные начальные этапы укрепления государственности республики. Адэкӏэ Къумпӏыл Мурат Джарым Аслъэн и гуащӏэ гъуэгум ириплъэжащ, абы хузэфӏэкӏа куэдым уасэ нэс хуищӏурэ. Апхуэдэт республикэм и къэралыгъуэр зэрыгъэбыдар, экономикэ, щӏэнхабзэ, егъэджэныгъэ я лъэныкъуэкӏэ ехъулӏэныгъэ лъагэ яӏар, лъэпкъхэм яку зэгурыӏуэныгъэ дэлъыным ену зэрелэжьар, хамэ къэралхэм щыпсэу адыгэхэм зэпыщӏэныгъэ лъэщ ядэщӏынымкӏэ лэжьыгъэшхуэ республикэм щызэфӏахар. Къумпӏыл Мурат и кӏэух псалъэм Джарымым узыншагъэ быдэ иӏэу илъэсыбэкӏэ псэуну хуэхъуэхъуащ икӏи мамыр гъащӏэ дахэм хэпсэукӏыну хуэупсащ. Джарымым и махуэщӏ лъапӏэмкӏэ къехъуэхъуащ Абхъазым и президент Хаджимбэ Рауль. Абы къыжиӏэжащ ӏуэху зэхэщӏыкӏ ин зыбгъэдэлъ. Жыжьэ плъэф Джарым Аслъэн куржы-абхъаз зэпэщӏэтыныгъэр гъэужьыхыным хэлъхьэныгъэшхуэ зэрыхуищӏар, адрей Ищхъэрэ Кавказ хэгъуэгухэм я унафэщӏхэм я гъусэу. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэухэм къабгъэдэкӏ хъуэхъу гуапэкӏэ Джарымым зыхуигъэзащ республикэм и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Казбек. Уэ удищапхъэщ дэтхэнэ зы цӏыхури зыхалъхуа и лъэпкъым хуиӏэн хуей фӏылъагъуныгъэр зэригъэпсыпхъэмкӏэ, адэжь лъахэм теӏубауэ дэтхэнэ зы цӏыхуми и жьэгур игъэлъэпӏэн зэрыхуеймкӏэ, уэ плъэкӏ къэбгъэнакъым адыгэ лъэпкъыр хъума зэрыхъунымрэ зегъэужьынымрэкӏэ. Уэ цӏыху щыпкъэу, унафэщӏ ӏущу, лъэкӏыныгъэ ин зыбгъэдэлъу укъыдолъытэ, ныбжьэгъу нэхъыжьым, ущиякӏуэм хуэдэу укъытхущытщ. Ди гуапэщ уузыншэу, уи къарур мыкӏуэщӏу илъэс куэдкӏэ упсэуну, уи чэнджэщхэмкӏэ щӏэблэр бущийуэ цӏыхубэм уахуэлэжьэну, жиӏащ Кӏуэкӏуэ Казбек. Зэӏущӏэм апхуэдэу хэтащ икӏи зи махуэшхуэр зыхуагъэлъапӏэм ехъуэхъуащ Псыжь къэзакъыдзэм и япэрей атаману щыта Громов Владимир. В лихие 90-е годы Аслан Алич проявил себя не только как патриот своей республики, своего народа, но и как патриот России. Потому что тогда, в 90-е годы, территориальная целостность, мир и стабильность в нашем регионе держалась на плечах не федерального центра. Он оказался слабым и не готовым к решению проблем нашего региона. Все ложилось на плечи национальных лидеров республик Северного Кавказа, таких как Аслан Алич Каримов, как Николай Иванович Кондраченко, как Владимир Иванович Хубиев, как Коков, Магомед Али Магомедов и многие другие. Мне повезло, и я счастлив, что на моем пути встретились такие люди, как Аслан Алиевич и эти президенты тогдашних республик. И мы должны это помнить. Мне, как атаману кубанского казачьего войска, повезло, потому что с Асланом Алиевичем у меня сразу же установились добрые, деловые, и, я бы сказал, дружеские отношения, которые продолжаются до сих пор. Потому что Аслан Алиевич проявил не только уважение к кубанским казакам, которые осознают себя частью кавказского мира. Раз мы живем рядом, раз мы одели черкесский заимствовал у адыгов. Потому что Аслан Алиевич проявил уважение, всегда проявлял и доверие ко мне, как атаману. И не только доверие, но и поддержку. Гум хыхьэу, псэм ешыкъылӀэу и псалъэхэр и кӀэм нигъэсащ Громовым. Укъэзылъхуа лъэпкъыр уэр папщӀэ иропагэр. Псэу куэдрэ уэ ущапхъэщи, псэу куэдрэ уи лъэпкъым уринапэщи, жиӀэу хуэупсащ Громовыр и ныбжьэгъум. СыкъэкӀуащ сэри ди хэгъуэгу тхьэмадэу илъэс куэдкӀэ диӀа Аслъэн сыхуэхъуэхъуэну, жери къыщӀидзащ и жыӀэр Къэрэшей-Шэрджэсым, Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым я цӀыхубэ тхакӀуэ, Урысей Федерацэм гуащӀэдэкӀым и лӀыхъужь МэшбащӀэ Исхьэкъ. ЯӀащ адыгэхэм лӀы Ӏущ куэд. Къэралыгъуэ зыщӀыну пылъахэри щыӀащ. Апхуэдэ гуэрхэм я цӀэхэри тхыдэм щыхъумащ, зэманым хэкӀуэдахэри куэдщ. Тхьэшхуэм и ӀэмыркӀэ совет властым автономие къыдитауэ щытащ. МащӀэкъым ящӀар ди бзэр, тхыдэр, щӀэнхабзэр хъумэнымрэ къэгъэщӀэрэщӀэжынымкӀэ. Урысей Федерацэр зэхъуэкӀыныгъэ гъуэгум щытехьэм, адыгэхэр илъэс куэдкӀэ зыхущӀэкъуа къэралыгъуэм и нэщэнэхэр къытлъысащ. Апхуэдэ зэхэтыкӀэм и лъабжьэр гъэтӀылъыныр зыхуэлэжьар Джарым Аслъэнщ. Ар япэрейщ, япэрей президентщ, япэрейр сытым щыгъуи гугъу йохьыр, ар япэрейуэ къыщӀэнэжри аращ. Нобэ зи махуэщӀыр зыгъэлъапӀэ Джарым Аслъэн цӀыху къызэрыкӀуэщ, хэти бгъэдыхьэфыну зэӀухащ, зэпӀэзэрытщ, акъыл узэщӀа, къабзэ, нэху зиӀэщ. Апхуэдэ псалъэхэр Аслъэн хужызоӀэр фӀыуэ зэрысцӀыхум къыхэкӀыу. Нобэ си фӀэщ мэхъур Джарым Аслъэн Адыгэ Республикэм щыпсэу лъэпкъыу хъуам я пашэу зэрыщытыр. Лъэпкъхэм яку мамырыгъэр, зэгурыӀуэныгъэр къыдэлъхьэным гуащӀэ мащӀэкъым хуигъэтӀылъар, зи псалъэм зи Ӏуэхур пэджэж политик лъэрыхьщ ар. Аращи, Аслъэн, Тхьэм куэдрэ фытхуигъэузыншэ псори зэрыунагъуэу, жиӀащ МэшбащӀэ Исхьэкъ. Мыбдежым Джарымэм хуэфэщэн псалъэхэр къыхуагъуэтурэ утыкум къыщыпсэлъахэщ къэрал чэнджэщакӀуэ ТхьэкӀушынэ Аслъэн, Республикэм и Къэрал Совет Хасэм и тхьэмадэ Нарожный Владимир, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Сохърокъуэ Хьэутий сымэ нэгъуэщӀхэри. Гуфӏэгъуэ зэхуэсым и кӏэухым Джарым Аслъэн къызэхуэсахэм псалъэ гуапэ къыхужызыӏахэм яхуэгъэза и фӏыщӏэ жыӏи щигъэӏуащ. Сынасыпыфӏэщ илъэс ищӏ сыщыхъу гъэм ди хэгъуэгур илъэс 200 зэрыхъуари си нэгу зэрыщӏэкӏамкӏэ. Ар мэпсэур, зеужьыр, Щэумэн Хьэзрэтрэ Тхьэкӏушынэ Аслъэнрэ емышыжу халъхьа я гуащӏэхэри къыхэтлъытэу, нобэ пашэу лажьэ Къумпӏыл Мурат нэхъри иригъэфӏакӏуэу, цӏыхухэм я псэукӏэр зэпэщ зэрыхъуным йолӏалӏэр. Нобэ пщӏэуэ къысхуэфщӏамкӏэ псоми фӏыщӏэшхуэ фхузощӏыр, Тхьэшхуэр узыншагъэрэ ехъулӏэныгъэрэкӏэ къыфхуреупсэ, жиӏащ Джарым Аслъэн. Апхуэдэу зэщӏагъэхьа зэӏущӏэм Версаль шхапӏэ нэгузыужьыпӏэм щызэтрагъэува гуфӏэгъуэ ӏэнэмкӏэ ӏуэхум щыпащэжащ. Абдежым япэу псалъэ къратащ Къэрэшей-Шэрджэсым фӏыуэ къыщацӏыху нэхъыжьыфӏ ӏумахуэ Арэшыкъуэ Къанщауэ. Уи фӏэщ хъункъым мы лӏы губзыгъэр илъэс 201 хъуауэ икӏи дыгъуасэ и нэгу щӏэкӏам хуэдэу илъэс тхущӏкӏэ зэплъэкӏыжу апщыгъуэм зыӏущӏахэм я хъыбар къыщиӏуэтэжкӏэ. Братья и сестры, я очень рад, что я сегодня вас увидел ради Аслана Алиевича. Впервые я с ним познакомился, когда я приехал в составе делегации Карачаево-Черкесии по итогам пятилетки последней в 1981 году в составе секретаря обкома партии Семенова Салиха Хусейновича и Героя советского труда бульдозериста Захарова. Аслъэн апщыгъуэм партым и обкомым и мэкъумэш отделым и унафэщӏу лажьэрт. Етӏуанэу дыщызэӏущӏар 1722 гъэм Ставрополь деж Кавказ Ищхъэрэм и зэхуэсышхуэ щрагъэкӏуэкӏыу. Апщыгъуэм партым и обкомым и секретару мэкъумэшым и ӏумпӏэр иӏыгът. Абы лъандэрэ цӏыхугъэрэ ныбжьэгъугъэрэ дяку дэлъу дыкъэгъуэгурыкӏуащ, лӏыгъэ хэлъу, адыгагъэ зэрихьэу, икърар иӏэу аращ сэ ар зэрысцӏыхур, зэрыслъэгъуар, жеӏэр Арэшыкъуэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и нэхъыжьхэм я советым къыбгъэдэкӏыу абы и тхьэмадэ Даур Борис фӏыщӏэ тхылъ гъэщӏэрэщӏа Джарым Аслъэн ӏэрылъхьэ хуищӏащ. Абы къыдэкӏуэу щӏакӏуэ хужьрэ пыӏэ зэщӏэлърэ тхьэмадэ ӏумахуэм хуагъэфэщащ. Сыт хуэдэрей цӏыху лъэрыхьыр гъуазэу, пашэу здэщытым лъэужь дахэрэ лӏэужь мыкӏуэдыжынрэ къигъанэу хужаӏэр. Къэмылэнтӏэжу политик ерыщу зыкъигъэлъэгъуэн Джарым Аслъэн зэрыхузэфӏэкӏар нобэкъым куэдым щыжаӏэр. Лъэпкъхэр зыгъэпӏейтейр къипхъуатэу, зыхуэныкъуэхэмрэ здэплъэхэмрэ зэрызыхищӏыкӏыу щытарщ Джарым Аслъэн и вагъуэр зымыгъэужьыхыр. Сыту жыпӏэмэ, цӏыхубэр зыхуишэнур жыжьэрыплъэу къилъагъуфырт, къыджаӏащ иужьым дызэпсэлъа куэдым. Къасӏо сшӏоигъу Аслан Алиевич апэрэ президентэу тиадыгэ хэку иӏ. Иӏэу, зэриӏэу къэнэжьыгъ. Президентищ ащ ыуж къэкӏыгъэми, ар упчӏэжьэгъоу яӏ джыдэдэм джыдэдэм анахьыжъэу ашъхьагъ итэу ай фэдэу сегушыпсэ. Апэдэ республикэ тиадыгэ хэку зэхъум инасып къыхьыгъ ащ фэдэ ӏэшъхьэтет иӏэу зэрэхъугъэ ай фэдэ президент иӏэу правительствэу зэхищагъи дэлэжьагъэхэр зэкӏэ сенэгуе мы зэрэ Российской Федерацие ащ фэдэ правительствэ пытэ, ащ нахь правительствэ дэгъу, нахь къарыу иӏэу лэжьэн алъэкӏынэу яӏэгъэн фаеп. Ащ фэдизэу Аслан Алиевич цӏыфхэмкӏэ къуащэ ӏоф дэзышӏэнэу, игъусэнэу, хэкум фэлэжьэнэу ай фэдэ правительствэу, кабинет министрэу, глава администрациехэу районхэм яӏэхэу зэхищэгъахэ анахь пытэу, анахь лъэшмэ ащыщыгъэу сэлъытэ. Арары тиреспубликэ хэхъонхэ зыкӏишӏыгъэр, къызэтенэнэу зэрэхъугъэр ащ ыпкъы къикӏэу сэлъытэ. ӏофшӏэгъэшхо иӏ. Шъхьэкӏэфэшхо иӏ, зэрэдунае щызэлъашӏэ, зэрэ Северный Кавказ Аслан упчӏэжьэгъу къашӏэу, Аслан Алиевичыр упчӏэжьэгъу къашӏэу, джащ фэдиз шъхьэкӏафэ къыфашӏэу щытыгъ. Сэ непэ лъэш сыгу къыдэщэягъ, сыда пӏомэ непэ мары илъэс пшӏатэ шӏагъэу амал сифагъ джыри зэу джа хыӏушъом щыпсэурэ адыгэхэми яцӏэкӏэ Джарымэ Аслъанэ тхьауегъэпсэу етӏонэу. Непэ афэдэ юбилей зыщыӏэ мафэм и мафэм афэдэ зефагъэ лъэшэу сигуап. Сыда пӏомэ, кӏо бэ игугъу къэтшӏыгъ мы Аслан Алиевичым президентыджэ хилъхьагъэр иакъылыджи икӏуачӏэджи мы республикэр игъэпсыным пае. Ау а ӏофы джа зэрихьагъэм фэдиз ипшъэ илъери пэтэу. Тэри тыщымыгъупшэу, инаӏэ къыттигъатэу, бэрэ бэрэ ти делегациехэр тызэрэугъои Аслъан дэжь тыкъакӏотыгъ теупчӏыжьынэу зэфэшъхьаф ӏофкӏэ. Ай имызакъоу губернаторэу Краснодарскэ краим а лъэхъаным иӏагъ Николай Игнатович Кондратенко зэгъусэхэу тадэжь къакӏохи шапсыгъэмэ къытхахьи. Упчӏэ бэ тэ тызыгъэгумэкӏытыгъэ проблемэхэмэ лъэшэу лъыкӏотэныгъэ афашӏыгъ. Джа щыкӏэдзагъэу цӏыфхэми ар ащыгъупштэп, тадэжь къызэрэкӏуагъэхэри лъэшэу фэразэх, хыӏушъом ӏус адыгэхэри джа фэдэ инаӏэ къызэрэттигъэтыгъэри бэ хилъхьагъ. Ай имызакъоу джа лъэхъан кӏо а девяностые годы зыфатӏорэм тэри кӏофэ зыдакӏори бэмэ ашӏэтыгъэп, зэкӏэ зэӏыхьащтыгъ, джа джа фэдэ смутэм акъыл хэлъэу, джа рациональный зерно къыхэпхын плъэкӏыщтыр джа къыхытигъахыгъ Аслъанэ. Бэрэ теупчӏыжьытыгъ, джыдэм джа джа гъогу къытигъэлъэгъугъэм непэ ма илъэс пчъагъэхэу тытет, лъэшэу мысты акъыл хэлъэу, мудрэу джа къытитыгъ гъогу къытигъэлъэгъугъэхэм непэ тытет. Ай къыбгъэдэкӏыджэ анахь лъэшэу къыхэтхыгъэ джа Аслъанэ къыпытхыгъэр, сыд фэдэ тыщытми конструктивнэу орган властимэ тадэлэжьэн фай, къэралыгъо дгъэпытэн фай, джахэр зэкӏэ тэ тыубытыгъэхэу гъогу, джа илъэс ма пчъагъэхэу иуж тит, ӏофым къигъэлъэгъуагъ зэрэтэрэзыгъэр джа гъогур. Гъукӏэлӏ Юрэ СССР-м и электроннэ промышленностым и главкым и унафэщӏу щытащ, илъэс плӏыщӏым щӏигъукӏэ оборонно-промышленнэ комплексым епхыпауэ хуэлэжьащ, техникэ щӏэныгъэхэм я докторщ, профессорщ, 1393 гъэм Нобель саугъэтым и лауреат Прохоров Александр и къыхэлъхьэныгъэкӏэ Гъукӏэлӏ Юрэ инженер щӏэныгъэхэм я Урысей академием и академикыу хахащ. Нобэ Джарым Аслъэн хуэгъэзауэ игу къыхуэкӏымкӏэ мыпхуэдэу къыддэгуэшащ. Сэ сигу къэкӏар-щэ абы нэхъ адыгэ фащэ зиӏэу, ӏущыгъэ зиӏэу, адыгэ хабзэ хэлъу ди республикэм-щэ и щхьэ тету диӏакъым ауэдэ. Итӏани ар щытрагъэхьэм щыхъум республикэм и щхьэу мы дунейм адыгэ тесэм тӏэкӏу ягу къыдэшея хъуа. Дызэхыхьэжынэхэр, дызэрылъагъужынэхэр, жаӏэу мыстэри къызэӏухауэ дыкӏуэ хъуу, дыкъэкӏуэж хъууэ жари ягу къыдэшея. Я псэ ар къыдишея Аслъэн. Сэ ар щытрагъэхьам къэралыгъуэ куэдым щыӏа сэ командировкэу. Германиеми, Турциеми, Египтами, Багдад по приглашению сэ сриджэри, Саддам Хусейн сриджэри сыкӏуат. Абыми адыгэ генерал авиацэ щыӏэу абыи сыӏущӏа. Мыстми итӏани Америкэм сыщыӏати, абыми адыгэ щыӏэкъэ уощӏэкъэ, ахэри къысӏущӏа. Ар щӏыжысӏэр сэракъым. А сэ ӏейуэ сигу къыдэзышеяр-щэ Аслъэн и щхьэ тету зэрыхъуар ящӏу зэкӏэми. Иджы ди щӏыгужьым дыкъакӏуэми хъунэ, иджы дызэрылъагъуми хъунэ жаӏэу фыкъэкӏуэну къудейкъым сэ, фишэжынкӏи мэхъу сэ. Итӏани плъагъугъэ абы ищӏар ар мыст тауэ жаӏэрэ цӏыкӏу дыдэ а ищӏар, ауэ адыгэм ехьэлӏамэ ар куэдышхуэ, а Косово къришыжа адыгэ жылэ дахэ цӏыкӏу яхуищӏри игъэтӏыса тхьэмыщкӏэхэр. Ар хэкӏуэдэну щыта а зауэм, ар къимышэжамэ. Аращи, Аслъэн щхьэкӏэ куэд жыпӏэн плъэкӏынэ. Быж Айтэчи Куэшхьэблэ къыщалъхуащ Совет Союзми Урысейми я дзэпщщ, генерал-лейтенантщ, профессорщ, къэралым и ПВО-м и штабым и унафэщӏым и къуэдзэу щытащ. Сыт политик Джарым Аслъэнрэ дзэпщымрэ фызэзыпхыр щыжытӏэм Айтэч мыпхуэдэу гупсысэн щӏидзащ. Во-первых, нас связывает то, что мы с одного Кошехабльского района. Вот. Аслан Алиевич, он, будучи секретарем обкома партии, уделял значит, нам, военным, молодым, когда мы приезжали в отпуск, он всегда нас приглашал, принимал, значит, мы обсуждали все эти процессы, происходящие в, в тогда Адыгейской автономной области. А когда он стал президентом Республики Адыгея, и мы тоже подросли, то мы тоже значит, помогали, принимали участие во всех этих. политических дебрях в период становления Республики Адыгея. Он часто бывал в Москве, собирал нас там. Я в это время учился в Академии Генерального штаба. Естественно, мы не могли не переживать за становление республики. Опыта не было тогда ни у кого. Это, значит, первопроходцы они были. Ни конституции, ни флага. Поэтому все, что сегодня создано, как у вас в Карачаево-Черкесии, как и у нас в Адыгее, власть, структура, гимн, флаг, все это в труднейших условиях, когда и федеральная власть была очень слабая. Законодательная власть разбиралась с исполнительной властью. И республики отданы были на откуп местных руководителей. И нам очень здорово повезло, что такой политический деятель, как Аслан Ильич, в то тяжелейшее время возглавил республику и вывел ее, создал структуру, власть создал. А в то время ситуация была очень сложная на Кавказе. Чечня в войне горела вся, справа Абхазия горела, беженцы. В этих условиях он смог вывести республику. Это была самая мирная республика на всем Северном Кавказе. Недаром он получил, значит, имя президент-миротворец. Он без грубости, мягко, спокойно вырулил и вот создал то, что мы сейчас имеем. Россием и ӏуэхухэри мыщӏагъуэу, илъэс тӏощӏейрэ ущӏэӏэбэжмэ, процент тӏощӏрэ тӏур нэхъкӏэ адыгэу исри мыхъуу, лъэпкъыу ису хъуари къызэгуигъэувэри, республикэр адыгэм и мызакъуэу, мы республикэм ису хъуами зэращыщӏагъэр къагуригъаӏуэри, республикэр республикэ хъуа. Нобэ езым къыжиӏэжа ар адыгэ бэракъыр, сэ сыдепутату щыта, а зэманым район тхьэмадэу Куэшхьэблэ сыщыӏа. А зы вопрос закъуэм, а зы упщӏэ закъуэм конституцэм махуищкӏэ дыпылъа. Сэ жысӏэт, нтӏэ укъэсыжа Джэрымэджэ, иджы сыт жыпӏэнэр? Итӏанкӏи къытригъэзэжмэ, абы ухэӏэбэ зэрымыхъунэр, вагъуэр нэхъыби пщӏы зэрымыхъунэр, нэхъ мащӏи пщӏы зэрымыхъунэр, ар адыгэм лъыпсыр къызэрыдахар а бэракъ къагуригъаӏуэри, адрей лъэпкъри къызэгуигъэувэри, ари зэфӏигъэкӏа. Нобэ жызыӏэр щыӏэ, ар езыр-езыру хъуа хуэдэкъым. Тхьэмадэу уиӏэм и зекӏуэкӏэр къабзэу, егъащӏэми цӏыху мыхъунур имыщӏауэ, лъэпкъ псоми хъеррэ гуфӏэгъуныгъэкӏэ къахуимыхьу щыт хъумэ, апхуэдэ ӏуэху хьэлъэхэр республикэм ӏуэху дэгъуэ щекӏуэкӏыфынэ. А зэманым де а нэхъ гъэсауэ, а нэхъ щыпкъэныгъэ гуэлъу, а нэхъ щӏэныгъэшхуэ крайми, Краснодар крайми ӏуэху щищӏауэ, секретарь по сельскому хозяйству, мэкъумэшыщӏэу крайм илъым и тхьэмадэ ӏуэху ищӏауэ, урыси, адыги, нэмыщӏ лъэпкъыу хъуами дзыхь къыхуащӏри, республикэ хъун илъэкӏа. Москва къакӏуэ къэс ар сэ къысхутеуэти телефонкӏэ зэӏущӏэт а и гостиницэм. Абым зэкӏэри щыӏэхэт абдей республикэм и щхьэтетхэр. Аслъэнырат къыхахыр, мысту. Аслъэн жиӏэ мыхуэдэ мыст диӏэщи, дэ дошынэ тӏэкӏу мыстым кӏуэи епсалъэ, Ельцин. Абы дей кӏуэти. Дэ ди Кавказым и ӏуэхукӏэ я псалъэ зэкӏэри хъут дэгъуэу. Джа хуэдэ щӏалэжь диӏэр. Алыхьым а щӏалэ цӏыкӏур куэдрэ игъэпсэу икӏи фӏыуэ долъагъу. Итӏани фӏы дыдэу щӏэслъагъур щӏэ сэ земляк жыхуаӏэм хуэдэ. Сэ щӏыгужь сыкъыщыхъуам ари къыщыхъуа Куэшхьэблэ районым. Ара Алыхьым узыншагъэ кърит. Нобэ Джэрымэр жьыщхьэ махуэ тхъэж жыхуаӏэм хуэдэ хъуа. Езыр ухуейм хуэдэу республикэр лъакъуэ теувауэ макӏуэ, лӏыщхьэу тетми нобэ пщӏэшхуэ къыхуещӏ, егъэлъапӏэ. Дэ дызыхуейр зы, псэуныгъэ быдэр иӏэу, узыншагъэ быдэу иӏэу, илъэс куэдрэ дунейм тетыну. Сэ соцӏыху Къэрэшей-Черкесием исхэри фӏыуэ Джэрымэ фӏыуэ къызэралъагъур. Джэрымэм зэхидзакъым, мыр къэбэрдей, мыр черкеси, мыр адыгиӏэу зэхидзакъым зэи. Адыгэ дунейм тету хъуари и нэм щӏэхуэми, къемыхьэлъэкӏыну щыту и гъащӏэр къихьа. Сэ къызоцӏыхуж Международная черкесская ассоциация Налшык щекӏуэкӏыу, перерывым де адыгэ фащэ къыщитӏагъэ. Адыгэ пыӏэр и гъусэу щитӏагъэри къыщыщӏыхьэм, Москва къикӏахэми сытми я жьэ ӏурыхуауэ къеплъхэт. Ами яригъэлъэгъуа националисту щытакъым зэи Джарымэр, ауэ адыгэ фащэр, адыгэ хабзэм хуэдэ дунейм зэрытемытыр. Сэ сызэрыгугъэмкӏэ апхуэдэлӏхэр диӏэ хъумэ, иджырикӏи Алыхьым и шыкуркӏэ ди щӏалэщӏэхэми дэгъуэу хабзэ ӏуэхури зэрагъакӏуэ, адыгагъэри къаӏэтыжри, Джарымэм хуэдэ ӏэджэри Адыгейм къалъхуу, Джарымэм хуэдэ диӏэ хъумэ, дыкӏуэдыжынэкъыми, дызэрыӏыгъыу Черкес, Карачай-Черкесиери, Кабардино-Балкариери, Адыгейри нэхъыфӏым дыхуэкӏуэу Алыхьым куэдрэ дытетын Тхьэ долъэӏу. Адэкӏэ Джарым Аслъэн и сыт хуэдэ щэн-хьэл нэхъ уи гъунэгъур жытӏэри деупщӏащ Быж Айтэч. Мне лично что нравилось? Его спокойствие, выдержанность. Он никогда не хамил, никогда никому не грубил. Он, значит, терпеливо, доходчиво общался и с депутатами, доходчиво общался, и с простыми избирателями, и с простыми сельчанами, аульчанами. То есть он спокойно, спокоя у него не было. Он то в одном конце, то в другом конце, то он же являлся и тогда членом Совета Федерации параллельно, будучи президентом. И в Москве большую работу проводили. Помните, когда губернаторы все были членами Совета Федерации, и губернатор какой же области возглавлял тогда, значит, председателем Совета Федерации. Часть времени там законы. Законов же не было. Не знали, как жить везде. Поэтому я считаю, что Аслан Алиевич — это наш флаг, наша гордость. И я думаю, что ему безмерно все адыги будут благодарны только за тот факт один, когда, значит, американцы бомбили Югославию, из пылающего Косово вывез адыгов. Федерально пробили федеральные средства и построили им великолепный аул Мафахаб. И он сейчас растет. И курыкупсэм ухэта, и курыкупсэм ухэту къэгъуэгурыкӏуа правительствэр щыпӏыгъахэри сытхэри, ахэри сигу къокӏыжри, пэжу жыпӏэмэ, куэдкӏэ дыпэплъурэ, Мухьэрбий дэнэкӏэ щыӏэу пӏэрэ жаӏэу ди щӏалэхэм апщыгъуэм укъызэрацӏыхуа лъандэрэ ноби къыздэсым къыпщӏэупщӏэра зэрыщытыр. Сэ си насып къихьа район тхьэмадэу Куэшхьэблэм ӏуэху сщӏэу, премьер-министру ӏуэху сщӏэуэ куэдрэ Карачай-Черкесием щыӏа адыгэ къуажэхэм куэдрэ я шыгъупӏастэ сышхащи, сыхуей хъерыгъуэ гуфӏэгъуэ фыщымыщӏэу дунейм фытетыну. Нобэ Джарымэм и гуфӏэгъуэмэ, пщэдей мес нобэ Къанщауэ щыӏэ мыбым Арэшыкъуэр а зимыуасэ щытам псалъэу къыжиӏам, акъылышхуэ хэлъу къыжиӏа. Къанщауэ республикэм и тхьэмадами, а нэхъ акъылыфӏу, нэхъ щӏэныгъэу Карачай-Черкесием исым ящыщ ящӏ и цӏэр, апхуэдэ щӏалэ ӏэджи щыӏэ. Ахэм зыкъэмри ягу мыкӏуэду. Нобэ зыгуэрым игъэгумэщӏмэ, Алыхьталэр хуэму маплъэри ину мауэ жиӏа. Аращи, зигу мыхъун къихьэм, ди лъэпкъым щхьэкӏэ къысхуихьэм, Алыхьталэм хуигъэгъунакъым. Ар дэ хьэлэбэлыкъ дымыщӏу Алыхьталэм хуэдгъэзэн хуей. Дэ дызыпылъын хуейр дылажьэу, дыпсэууэ. Нэхъыфӏу щыӏэхэр адрей лъэпкъым хэлъхэри къахэтхыу ди лъэпкъыр зэрыдгъэбэгъуэным дыпылъын хуей. Зэрыадыгэ хэкуу зэфӏэувауэ къохъуэхъу жыхуаӏэм хуэдэу ара, жьыщхьэ махуэжь ухъу, жари дэри бжыдоӏэ апхуэдэу уузыншэу куэдрэ дяпэ уитыну, утхуэлъэпӏэну, утхуэпсэуну. Сыту жыпӏэмэ, лъэпкъым и псэм ухэту нобэ ара лъэныкъуэ псомкӏи дэнэкӏэ зыдмыгъэзами адыгэхэм жаӏэри. Нобэ узэплъэкӏыжмэ, дауэрэ узэплъыжрэ? Упщӏэ гъэщӏэгъуэн сэфтор. Тащу зэплъыжына? Згъэхъашэмэ, дэгъу. Цӏыфхэр разэмэ ары сызфаер. Сэ скӏэкӏыгъэм зы нэбгырэ къыуауэу мыразэу хъугъэп. Зэкӏи сыразэ закӏ. Ай сигъэчэфы лъэшэу. Вот. Ары сырыпсэурэ. Я 10 лет президентом и 3 года был, 13 лет я был. Вот. Республикэ сшӏыгъэ. Ар зымыуасэ щыӏэп. Джы мары зэкӏи щэгушӏукӏы. Быракъти, мысти, быракъыр Карачаево-Черкесием адыгэхэм анэзгъукӏэ къагъэлъагъуэ, Къэбэрдейм къагъэлъагъуэ, Адыгейм къагъэлъагъуэ. Зумасыща мыдэ мы пхэлъ быракъыр 828 годым къыщагъуэтыгъэу щытыгъ Англием. Ар мыр 70, 17 было в проекте принять. Мыр къядгъэщтагъ. Тыбзэпкӏэкӏыгъ ар. Зы голоситӏу нахьыбэ хъугъэ. Джа фэдэу сыгу къэкӏыжьырэ бэ, сыщыгушӏукӏын бэ къэкӏырэр. Ар сэ тӏокӏиплӏ сыхъугъ, зысэгъэпсэфы, си цӏыкӏухэм сахэс, мы цӏыкӏум сахэс, сэтхъэжьы в общем. Фи тхъэжыгъуэм кӏэ имыӏэу фыузыншэу, фи жьэгум къыдэхъухьа фи бынхэм, абыхэм я быныжхэм я гуфӏэгъуэр кӏыхь фхуэхъуну уи щхьэгъусэ Фатими, уэри, Аслъэн, зэрыадыгэ лъэпкъыу къыпхуоупсэр.